kore kiogoichani kiakorekana ase mambi ya rero maiga ya mate eyemo korwa ase ekenyero kiabo matara yaboka na konyora oyo mwabo kasirete obogima bwaye ase enyumba yaye omosacho oyomo oyibono wae onyorekana gasirete enyumba yaye nige gotebekana buna nigo konye arwarete oboroire bwa endrume gose bokogwa endrume egento bakageranga nakyo kirete andake okirete gukwa kwaye omogambi bwekinyorekyo on Charles gosomo konyi bomogambi bwensemeyo Charles enyaoso nigo aikirana ase ensemeyo ase bono abori abantu koba abatoereru asa marieta nengoro kuto evanis nyakundi makin iga ninka igambo matara ase endugue yane yasirire nigo ngoteba iga ngatari muntu moitete noburuire entekero twamoire general narwarigu nigo ari gukwe n'omuntu gukwekia baba bono eria kabere agachiaga kwera Migori ekibaba tukamoira Migori hospital tukamoikia akaegwa Mariogo agaika bono buna toigete gaiga nario gosira kwaye kore Amarieta Charles Nyausi umwana sachibiranda ebona tuna mutanga bona mwana ngomura kwa kugera kufina ndagitakasira but from the information ya family ni ngomura na ruarite ikora gwari yakora kana butuku gaitaka karwara mwasa kono ande gari ngimye kanyomba kana kana kasira ibona watu mushanga musabe family babo batoereru itogenda tukumanya nini kya kosi problem. Thank you.